Chingak chingiana ndo mwancho murigere bwegeta seni kya Ndizi TV na bubwansu bwo Gusii no kuyena kwane unanogendrete kwego kya aso kubwatia miroberi yonsi yeri tkoria rero cyaragire Chinsa Isato cyabona mugoroba chingak ngo kwarigania SMS Amayia eri onkumanya ina kwariganire asenchira ere yobekiranu korene ritangan kegima tigataranyore gatiari ngo kwariganire asenchira yobwenge kwenkare cy'abantu baito banyamira bache banyore services tokorwa ekera kire nyomba ye moyi eye oponya chinga kiri wenda gutumia kuri service ya sangao okunya ngonjuka na office kwa ende ngao abantu kuboriwa wesokya konyorobokoreria se cyabisi cya uduma chinga kibago chengero bokorere bwe myaka 10 na ikirega neroreire amacha abera mange baka abantu banganyire chinyomba ibintu ebisiekerere nyomba nebintu byasirire abantu mbabwatise bakomenya embure nyinge yogendrete koine kiwa chinsemo au koreta sara sensemo ya musocho and that exercise I'm happy to announce it was completed and we have now released 5.2 billion to the first years in the form of wizara yetsemi goikerania murobero boko bwatoka kibesa se aboroki wa Bechi University Mwanchi omurigereria ya munenda mange ngo kwarganire ngo manya senchera ere yobwikirano asensemo ya Facebook endra otonyoro witra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na boigo na boko ya soma witra se website yaito www.ndizitv.net ere togendere kumanya buna watka korwa se Chinsa Chonsi Petro Mokeira nero kweneke achipicha nerio yicha wekeire asensemo imanyererio tokubwatrana nere Joshua Auta ere triane Everline Osero sanga na nche weka omwerio Amayia ye Chinsa senchira yobwekiranu toko ya chaka bene anene kubwatkana nobura ya se county ya Kisii awasomo seneta we county ya Kisii Richard Mumaima Onyonga abeire gakoganyo mugavana we county ye Paul Simbarati gokora maunchorero au ase county ya Kisii anene chinga kibaroberetie gokora chingwana chokoiwana Onyongo yobeire ka okwanira igoro yoko bwatana kwa ya narati eri okoreta magendera se county ya Kisii nigabeire gakomomoche mono ase obokoreri bwaye na mono ugoitwa kwegatia ba MCA ukwaba gokorekana ase gusosaga no kogatia ba MCA ukwaba gokorekana ase amatko abwangoiga Onyonga nigaberega kumuboria arati kwene kyabuna atari koreta chisegi ase Gusii nigo boigamuganire kubwatania abarayi bonsi asogo sanga ebirengerero na kuria chinjera cyogokinia county ya Kisii na alike iromo egavana simbali irube. Number 1, arosi budget. Number 2, atige gopanga engenjeringe karaba MCA bako mubulia mangana bako motebye bintu byabo bitakire baegwe upanga aba MCA bakora kibachi kurwanu. Abande banza koramwese metandao. Abantu mbale baitirwe town. Bosongo yeito chirekodi chiro obi abana bandi baitu buno mwana nare kurubuga tutwaliyo yonde kuru machoge abana baitire bamanyinga agaiteka nebintu ebi nabina beire ngo kani simba nga tigakoreta esegi esomo Gusii ekiagare esegi yego chaka gesiombe kinkeli kuchikwahera so namubolirie onye kabwate kerengere ringantu twene to koiwana na twanjira nengo chitoro kokoreka asiamo budget erosi were a make sure kwandire na ba MCA without victimizing on the bwenzi ali aba MCA obabori amangana kurwe binyorombi nto kibiga endrete ato sikebuna abarayi ba Gusii omweshimi Osero oyo no mongna donya oyo ninche oyo no mugaka monda ekere tuale kuri chikura tuatebete tukocha tusikane tokorega asiamo tokolete town ye sabantu bali chi investor kwabo kali tukelimo nebyo usikyo gutahura yaike point yende yaika tukelimo wa make a decision abana bechipikipi abakogenda bo munchali mbaba se gutira gocha abakuruke gatimba abase gutimba gochie town abakurugo chikunyamira mwino tokurangeria abantu abo ikaranse nabo kwana nabo abana biasara be town
ekerota getugo change policy e town nonye lichiko likoete chinguru elio lichiko ngoteba lire you must consult the stakeholders inche buno musenete gasiane no oversight egasiane nkogenderera nde koyekora na tutwale handshake naye gose na tutatwale handshake tegerera abantu bagotebu no kugamba tatu umwana uminto Gusii ebense yomulembe onye karoche ngoboitongo mborona masikandi naro na motebiri rangeria abantu bonsi tonyorane paka bagaka bekanisa tuiwanane buna abana bomungantu tagetisegi tiga tuiwanane amagenderere Mwancho muligere inyora bunaya nigagocha magega yo monogeri bwebungenene Moses masika wetangula gotara soyorogongo rwa Gusii se umuchango bwe kanisa asebona bete gakugania okubwatana kobaroro gatyo mugavara be county ya Kisii na boigo omo senator area magendro korokana ase county ya Kisii na sensemo yaye omo chumbe webunge ya South Mugrango Silvana Osero nigabere gakugokera ege tambukirekyo yo kubwatera na buna baraikorwa se county ya Kisii eri gukora emerobero ya magendro ase obwamo askeri atere buna egente kenene goika ekene kebege korokana naliyo bukorerio byaburabe bokorekana Osoro nigabirega komochi omugavana rati ase okomochia abaraya bwo mono bagokwana igoro ya magendro ase county ya Kisii anene aba MCA na tabakiro muraina bwate oposibole bugokwanira amagendro ase county aye nigoboiro ibo igabireka gokwanira amangana yoburendi na kumugania omugavana rati ko bekoneke bunango bekaro bwa matobu ya nabaraya nene aba MCA county ya Kisii eri gokora emirimo aso bwa moni gatere bunani go begetemero berio yokoneke abuna abo busaburende babere bakubekwa ase county ya Kisii na nene kweneke abuna kera omo MCA obeire gakubekerwa oburende obutingu para ibaito bonsi mbagendero nyogukwana na igwo mo senator oito koru ngakiri barenge kanisa bonchari amuno mugavana bagateba batema gokorega siamo for peace purposes na intendere go support mangana yu ndebe ngandu takeire ko bamo gokorega siamo lakini mete ko bamo lazima go kobe nekene mo ko bamo nye mubugati kene you know onye kene ngiriko bekwa on the table then it will really be very messy na igura abantu bakoteba bande no murai mugavana na teba maite ababunge muguchi mwakona kole county ntige abantu bakon oversight ne senator na mona aba MCA lakini tayari motebirero ambe yemo abuga sikwara uko no mukutano yo ngwa kwane tegero ya national government igaya nayo oversight national government ego kwaneta mangana iyo lirio gotebia igoro ya William Ruto okoboro mo Kenya no omenyete Kenya so you have a right yo gokwana mangana Kenya Osoro na babunge bande bonzi pi mbabugate right yo gokwana amangana Kisii county waseri ya Gusii bonzi pi mbakora biasara omugusii omu MCA gakwenda kubori wate bane contract ya tagete nje bante bini bataite contract ebataite okorera omugusii bwensi gasi Koligitorenchera aba MCA barendwe n'abaskari kero mu MCA this we must do arafa aba MCA batigeruri baga bakore gasi yabo in the assembly after that etawni GSC na ndeirane ekore gasi yabo amona flying squad eri kwalera ekore gasi yabo abakora bali bachiete bwongubo na bali bagenda Douglas yarege nko bahachira tuli Kotana nayo nigo egati aba MCA korwa se county ya Kisii babere bawe so kyana kugikeria ogosaganwa kwenga yo mu MCA wodi ya Bubaracho Ibrahim Nkubo asekeria babere bagoteba ekyo neko sererio ucyase abarayi ane n'aba MCA ase county ya Kisii nigo batebere munekine cinga kibabwenete wisaransa mu bunabarayi nagosanga ebirengerero kubwatkana nengana yo burendi namuno nigo baruro kubore ucyase umurayi wense naboyigo kiwizara burendi akwene kyabuna engana yo burendi asaba MCA yabeirege kurigererwa eri kubeka amagimabo asauroro muri kyo itonde mo Stephen no robot urwaso wikano magega ige korokia bwango igakyo busagani asenka yo MCA Bubaracho ward Ibrahim Nkubo negaba MCA so bo beso kina kugikerio boke bagobwo asebate biremboli botangani bolengeta aba MCA ime ya Kenya
kitendo hicho kilikuwa cha unyama na tunaikataa kabisa. Na pia tumesema kama wajumbe tujiweze tukijitokeza pale nje na kuwe na nafasi ya mazungumzo na maridhiano. Tunalaumu sana kitendo ambacho mwenzetu alivamiwa juzi, na hii haitupatii moyo kama viongozi. Tunataka kila mtu tuhakikishe ya kwamba anaishi vizuri na ana haki ya kuishi mahali hapa Kisii. Engane ayo nigo yairira aba MCA gweso kina goteba chinga kinigo chaikire cyo gusangaso buimengane rengeto bolendi bwabo kibagoteba na bubuoka batari kwegwo bolendi gokorengani na baraibanda bachore. Even across the country we have lost an MCA in Kakamega who was killed, and it's because, you know, with us we do not have security as the honorable members of parliament, and we also want to call upon the president of this republic together with his ministers. As I said, let also the members of the county assembly be given the security as the honorable members of parliament. Kisii security imekuwa mbaya kabisa. Hata sisi wenyewe waheshimiwa, hata kwa huko vijijini katika maward zetu watu wanafahamiwa kila pahali. Kuna uteketefu katika hali ya usalama katika mji wetu wa Kisii, hasa katika viongozi ambao ni waheshimiwa na wananchi kwa jumla. Kumeonekana kumekuwa msururu wa visa ambao watu wetu wanavamiwa kila wakati. Tungeomba serikali kuu na serikali yetu ambayo ni vitengo vya usalama vifanye juhudi chini, waone kwamba tuko na usalama wa kutosha ili tupate nafasi mzuri na mwafaka wa kufanyia watu wetu kazi. Bono nigo baborire serikali nene gweterera kiombe kyo botuki gia DCI ne wizara yo bolendi kurigireria bikoro bya bwango igaso boime ase babekire bene ekerengerio ko beko muswada urengeto bolendi bwabo ime bunge ya Kisii. So we have raised a concern in parliament Kisii. We have asked the speaker to enhance the security of all the honorable members, because we do not know why this attack was meted on him. And as the House, we have said we want to discuss the issue of security, not only for the honorable members, but also for the public. So the concern is that if these attacks continue, it's going to intimidate the members, it's going to blackmail the members from speaking. Hatukatai jambo hili tu kwa sababu imemtendekea mheshimiwa. Tunawajua kuna wale ambao wako pale nje. Kuna watu ambao wanafanya kazi ya bodaboda. Watu wanafanya kazi ya kina mama mboga pale town na popote walipo. Wote pia wameweza kupatikana na hizi janga mbaya. Kuripotelia Ndizi TV, Erietariane, Ndemo Steven. Miamono murikeito Ndemo Steven ase oroboti ururikira ntokurire mangana yitsemi ni gesrekari wetrase wizara yitsemi egendrete kwenekia na babekire mirubire mekiranu yogosire birengo byitsemi imensi ya Kenya ukwana ritkuria rero chinga kya koretaro imeye county ya Kisii anene ase university ya Kisii asumuyiga bwo kumwarigania vice chancellor abwe university yo nigo mwaziri witsemi Ezekiel Machogu abaga kwenekia bunambagendete kubeka emeroberio emekiranu anena sabaga kiabu na babere bakobwato ka chiringi bilioni 5.2 ochase aborokiwa bechu university anene bali abasoire ase omwaka omutagani nigo monagani okubwatrana eri osire birengo byetsemi Mildred Momanyi norboti urasubime Vuna enchira yokogendera gusira chisemi imensi ya Kenya bono nigo omwaziri w'echisemi Ezekiel Machogu atarira university ya Kisii asigati abali bekirana n'umuliki obotambe ensemo y'obwagachi omugabana bwe county ya Kisii Simba Arati amonigati yaba MCA kurwa ase county ya Kisii aso kumwaligania vice chancellor we university Jonathan Ogechi uyo oirali bagalia ye Professor Akama ase omwaziri Machogu airali bagelyo kwerera iguru yemerobere ye scholarship iyo bachakirie ase atebire nigo serikali ya rule chibesago cha sabana be university ejo chimenyekanete buna help. So we have a combination of scholarship and the loans which are given by Iron's Education Board. Like again, I promised the first years last week when I said yes, we have been doing some analysis. It has taken a little bit of time in order to determine who comes from where and who should be able to get
what kind of amount, and that exercise, I'm happy to announce, it was completed, and we have now released 5.2 billion to the first years in the form of loans. We try to determine the level of need, and once we determine the level of need, using a scientifically proven method, which is known as means testing instrument, which will be able to categorize us, those coming from backgrounds that are not able to pay the amount of money required, will be able to pay almost nil. And we have said those ones will pay only 5%, such that if the cost of the program is 200,000, the amount which they will be required to pay in a year is only 10,000. Nigo omwaziri atebire mbache guchakia obwagachi bw'ekinyomba ky'erigorire nse bukyase abarokigwa ase University AU. For you to come and run properly here, you must stay in areas which are good, areas which are decent, and that is why we are here, so that the Ruto administration can be able to start a project here of accommodating students, hostels, which will accommodate up to 10,000 students. What we want to do in this university is to make sure that there is better accommodation for the students, which is good, decent, and affordable. Ase chingaki ekyo nigo ababulia abarayibonsi kubeka omulembekera chingaki asa abulia eserikali enene kubeka emirobiri y'obulendi ase ensi ya Kenya elyokulenda amagima y'abananchi. Requesting the security personnel in Kisii County, first to thank my brother Kindiki for ensuring that there is peace and tranquility in this part of Kenya, because the development can only thrive when we have security in our places. So let us not take it for granted. We also make an appeal to the local leaders to ensure that they have that one in their minds. Nobody should be able to compromise that, because once that is compromised, then many bad things will happen, and wananchi now required to focus more and more on matters development. Students are required to focus on their studies, so that they will soon enough come and participate in nation building of this country. Kuripotelea egetaseni kya Ndizi TV, elietaliane Mildred Momanyi. Miamono omuriketo Mildred Momanya se orobo tiororikiranu abamenyi bechinsemo chiabo Gusero ward me yebunge akitutu chache South County ya Kisii nigo batigaire abangi babo batabwatyo omenyo magega yembure nyinge yogenderete kwenekiwa yabeire amachabeire kagosoa ase chinyomba chiabo nabono nigo omo chief officer kurwase ensemetenirete bebaskano me county ya Kisii Kasfa Ondoro abakagwikira nasa yorio kwenekia amabayo nakugania balia babere babo kuno muchando yo babe bakunganya chingaki bagendereta kobekemero berio ne serikali ya county ya Kisii elio kwenekia buna engane yo yaberege kugayanwa umuriketo diponasanya namange ekero embure nyinge gendete kwenekiwa chinsemo ao imeyense ya Kenya anene eyue kagere koba elinino nigobono yaenekiwe asorogongo rwa Gusii anene chinsemo chiario toigo chigotoka ward ya Bugisero imeyebunge ya kitutu cha South asamache anyate kunganya bamenyi bensemejwe toraire botuko charenge Chinsa saa 5 ega ya botuko mbure ye kanyara koboke gotosiokera sinyomba cheito botuko amache garenga amange mono ntware konyara konyora stware gotamagochi inde no borromono sengenje bintu byane byasarekira bana bane bachandike bitabu byasweta amache neyita iraundiemo ndienda machi na chete nande tukaranganya ayaigani gagocha ekerembure nyinge yatwete litukolia igoro egento kirete amachi goswa chinyomba nabamenyi bensemejwe kuburwa no morembe entonke yo natore tichanga nabo chiachiete chibando chiarenge nyomba no chiarenge chinke ebiachiete maene to chandegete ntobwati no nasto kurara ntobwati asetogochi lituko lya lero omo chief officer o disaster management Amayia county ya Kisii Kaspa Ondoro bakubwatarana no MCA we ward ya Bugisero Vincent Abuga vaikirana asensemejwe na kwenekia egekorekyo na ikire gaiga
neroreire amache abeire amange baka abantu bang'anyire tukubwa rero because embura yabete nyinga igoro amache abete amange bakaswa chinyumba cy'abantu cyabaye nebo kung'anya butuku Chingaki ekyo omo chief officer Kaspondoro niganyara goteba ng'a nachigoikia eng'anejwe ase omugabana bwa county ya Kisii Paul Simbarati elio enyare kurigereriwa ase obwango igeke nakinda atebe report na ronko in office back right now elinde serikali karanse there is a committee in place eligelia mang'ana ya elinino na ende bono tigatomanya elinino yabere really tari elitu akagerete ng'ateyo nonya nabo nigo mwemusie borogongo rwe Vincent Abuga atebo boremo obu nigo boro bwa serikali obwente koroisi wechiro elio kororobya obonchororia asabamenyi borogongo rwe the same time ontagete ko basabanga oboremo obo besides kobo bwa serikali obo maene mburinga bari bagajite baka broke drainage iyo ngenjene na tochi chamambi goseri tukori ko bwati nega niri toigwanane na bari bagaje toronga bato space trosi drainage komentana yue nigabaganirie abamenyi bense miyo kung'anya chingaki echiga embulenti ndi agendete koene kigwa asorogongo rwa Gusii na boigo kuboria matetani na muchando yue ko abamwabo obomenyo ndagete kori kwezi mo especially baria amacha asoete nyomba na abasoroira so wanja because yobo gimanobu ya ng'anchire murang'anya erinde mutige chinyombe ichirego because you never know ritukoria rero na inde mburake gotu automatically amaja ingomente kanare goitane ritukoria rero eyongo sabanga abananchi basuke kando abamate bali barocha bamwe abo babere batobati obomenyo babaosi barorenga abantu baito bonsi pyondete yokorara siko ebire biga byogosiria enibo yabo nigo bana bamenyi bense meywe baruro koboria bwo konyoro bokonyi kurwa se serikali chingaki echiga embura egenderete bado kwene kigwa ase orogongo rwa Gusii twari gosaba serikali asoime etokonya rikara batindiriria atiche tugane aba Chinese barirani ake twari gosaba serikali nyara ko bageko tokonya yeswana nigate Yinko ripoti ya Ndizi TV kurwa rio toigo egotoka ward ya Bugisero ebunge ya Kitutu Chache South elitaria nendipon asanya Miamono murikeito dipo na sanyase orobo tiururu kiranu kurase wadi ya Bugusero na chingaki chia bisi cha uduma senta chikenderete ko chingira opo koreri asegeka kiemiaka 10 korwa chia bisi chibachigo chakiwa nigobono county ya Nyamira nero tatigiri magega asogo chingira emyaka yega nigomokonyi bum manager ase chia bisi cho Ronald Makori abereka ukwanira egatie bitambokero ibyo babeire bako aka asoko enekia opo koreri bwange ase abananchi na kugania abananchi kugendera weso kana konyora obokoreri ase chiabisi chabo chingaki chiboigo nigo egati abananchi korwa se county ya Nyamira babere bakobo bakorwa amagania bogoso kubure kwabo cha serikali anene goikirania obokoreri ase county yo obokoreri bwa NTSA na boigo help muri korwa se county ya Nyamira job mangi norboti urwa sobwagari Maega yogo chakigwa emiaka 10 yaetire nigo chinsagia au cha huduma center chigendrete gochengera emiaka eyo yokorwa obokoreri ase abakenya lero etobo celebrate huduma kwa in existence ase emiaka 10 huduma ntangane sente ntangane koigorwa lero liyo kole emiaka 10 ime county Nyamira mbatigiri maega asebaira libagali abene kuiraneria abateja babombia mono na goteba nigo huduma center yabirege koleta obokoreri angena abamenyi Ronald Makori no mokonyi bumo manager ase orosagirwa Nyamira toko encourage abantu baito banyamira bache banyore services tokorwa ekera kire nyumba ye moyi eyo konya chinga kichiri wenda kutumia kulie service ya sangao okonya ngonjoka na office kwa ende ngao igachira monsi egati obokoreri bakorwa nige kendo korwa se amaroire NHIF obogachi bwechibesa chigokonya abantu chinga kichobogotu NSSF okorwego kwebibande byasirire nobokoreri bonde that is police clearance, police abstract,
NRB, NHIF, NSSF, KRA, county services, issuance of birth certificates and death certificates, health desk to do with BMI. We also have an NCA desk, we have NTSA, and we have pensions. Enseme wamenyi be kaunti Nyamira obatalira orusagiro Nyamira mbachengera abakoreri obuya bakonyora n'obwa bwango service bagokora igere buya buna nachaiga tinda ira kitagika emerongo ebere nakoreirwe service bono igango sokande egetakeire bono abakenya abange mbali gwaka na chiritani buni etakeire gwakanwa ebango igabo bisaba romba takeire barwe information gucyase abantu abange mbasaba serikali kugareiya obukoreri bwabo anemono asokoleta NTSA na HELB elinda bamenyi be county Nyamira babe bagokonyeka egendo nale goteba se Huduma Center iko sawa ande nere raisi ngonya atore bintu asobwange egento nale ko request ye manager na bantu libatenede Huduma egento ngereke to chandete tokogenda bosongo twachikorigio egento gyoka bagatolete NTSA na mangana elipo Gingo reporter ya Ndizi TV kurwa se county Nyamira Job Maangi Miamano muriketo Job Maangi asoroboti ururikira kurwa se county ya Nyamira tugutigana nali abirika koreka na sorogongo rwa Gusii nigo egeikaro akyo kwanira igore cinchira cyo kinia obonchurira se orogongo rwa Africa kebake koreka na litkoria rero ase University ya Strathmore imeyo mu Nairobi okwana chinga kyecho muraibwense Dr. William Samoei Ruto nigaba ka goenekya muna eserikali abirege kubeka emeroberio yogosira obaunchereria na koenekya muna nigo barachokoro bonchurire bwabo asenchera ereyo bwororo anene kubwatkana no kwambuka kurwa sense ya muguchi ase ensende bitango binde byonsi bitayo. We recognize the importance of policy development in driving the success of Africa Continental Free Trade Area. It is also through strategic, well-crafted policies that we can create an enabling environment for business to thrive, facilitate investment flows, and promote fair and equitable trade practices. The role of the Center will be instrumental in this regard, providing a platform for research, analysis, and evidence-based policy making. We intend to tap into this resource, not just as Kenya, but as EAC and as the wider body of the African continent. As we embark on this journey, it is essential to acknowledge and keenly examine and attend to the challenges that lie ahead. To begin with, we must tackle issues related to infrastructure development, regulatory harmonization, human capital development, and the facilitation of cross-border trade. According to the African Development Bank, Africa needs to invest between $130 and $170 billion annually in infrastructure for the next decade. This center will need to figure out how this is going to happen, what levers we need to use, what instruments will come into play so that we can attain these targets. Ukwana somo sangerekano yobayigo nigo mawaziri wa mwana yobonchoreria Rebecca Miano abeire kagoteba buna obotumeki bwechinchira chiekerero nigo burabibogo konya kegiba anene ase ogoticha emewa sekerengo kyaibere igoro yemia na mono koreta obwaita asensemo yobonchoreria igikirairere okoretwa gose gokina kwa magendero na bigo kina kwa uchumi mense ya Kenya na wigo asorogongo rwa Africa asobwagare. We all know that Africa's percentage of global population is 17%. And Africa's percentage of global land mass is 20%. Africa's percentage of global arable land is 65%. Africa's percentage
of global renewable fresh water is 10%. And Africa's percentage of global natural resources and minerals, including renewable energy, is 30%. That's the Africa we are talking about. But Africa's percentage of global GDP is only 2.8%. Africa's percentage of global trade, just 3%. Africa's percentage of global passenger traffic is another 2.4%. Africa's percentage of global manufacturing is another 2.8%. Africa's percentage of global energy consumption, just about 3%. Togotikana nayo nigo enganayo kumurusia bisio mugavana we county ya Meru Kawira Mwangaza yabake gotegererwa ase ebunge ye Senate awase aba MCA baba kwewa ribagalyo gokwanera amamochari Kawira Mwangaza ba akobaga komochi wanaro na kosekwerera ikirenga kyabo yokogania kumurusia abisi Kawira nigo akomochi wa asama mocho atano nabere gati yabo obotumekyo bwe nibo ya serikali ya kaunti ya Meru egatia yande amange asinonya nabo abakagukana amumocha yobosyo bwe Senate nigo Senate erachie komwari bagalyo kwegerera aboritwe ankyo ekerabonera achie korua okunacha kwabene gose nigo arachikoruswa bisi gose gotigara kagendrete nimirimo. Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County, the charges against you as received from the County Assembly of Meru are as follows, and I quote: Charge 1, misappropriation and misuse of county resources. Charge number 2, nepotism and related unethical practices. Charge number 3, bullying, vilification and demeaning other leaders. Charge number 4, illegal appointments and usurpation of statutory powers. Charge 6, this is charge number 6, illegally naming a public road after her husband. Charge number 7, contempt of the assembly. The Honorable Kawira Mwangaza, how do you plead to the 7 charges? Guilty or not guilty? Not guilty. Naba waziri batenereta mangana ye Chinsa chorogongo rwa East Africa kurwa sense ya Kenya na baigo ense ya Uganda abo bare Penny na Malonza kurense ya Kenya amo na Rebecca Kadaga kurwa sense ya Uganda amo naba bwatani bande nigo bakagire kumera na ritkoria la misio ikeyega ase umubaga bwe Chinsa chibere Kenya na Uganda asense mo ya Busia erogo kwanera amakongu kubwatkana no bonchoreria ase umubaga noroboti rwabaro kubwa kwa bene no muri kyase wizare yo Abde Dabat oyone kyabunambaga ndrete nemeroberio emekirano yo korosia echirenene yo kubwatania Chinsa chibere nabo igo asaine kyabuna echire yo nigera chikwagachwa ase ensemo ya Busia asogo konya gwikirania amagendro nabo igo chiachenda chia bottom up. We wish to inform you that our ministry is actively mobilizing resources for the establishment of a Jumuiya cross-border market. These markets are distinct ecosystems strategically established at key points of entries and exits. They are shared markets that enable Kenyan and citizens from other partner states to trade in a secure and facilitative environment. We are delighted to announce that a Jumuiya cross-border market will soon be established at Busia. A Jumuiya cross-border market comprises 3 sectors. The retail sector, catering for the micro, small and medium-sized enterprise traders. The business hub, which supports the youth in cross-border trade and creative arts in line with our bottom-up economic transformation agenda. And a wholesale sector with go-downs providing an opportunity for multinational corporations to use Busia as a forward base to access the markets in the larger EAC. This market will
kiombe kia basayansi kia Afnet nigo kebwate kirenga yogotukana baigo konyora richibu ase amaroire chingencho au ayo aberega koeneki osagendete koeneki wa ase orogongo rwa Afrika kurengana n'umunyakirogo bwe kiombe kyo Amnesty Keno nigabereka goteba nababeire bose babeire bakurwania amaroire au na oburoire bwa COVID-19 na koeneki buna nigo babwate mirobere mekeranu iyo koeneki abuna nkurwana bare amaroire nonsi ayo beka wateka ase Chinsa imeyorogongo rwa Afrika. We need workforce in what we do, and Afnet does a lot of capacity building in all that we do. In capacity building, they go out there to identify the challenges by disease detection and also respond promptly. They can only do this when they are given the necessary skill. We started with 4 countries, now we are in over 40 African countries. And all these countries have the technical know-how to be able to detect and respond promptly. Today, at the beginning of the conference, we'll be showcasing the work that has been done in over 40 African countries. And we are not leaving any country behind. We just want to be sure that the good work that Afnet is doing, we share with the international community. And this one is inspired by some of the experiences that we had even during the COVID-19 pandemic, where when vaccines were discovered, then our markets were not able to access, or our region was not able to access these vaccines because there was some kind of vaccine nationalism, you know, or what other people are calling vaccine appetite, where the Global South was not able to access these vaccines, and the Global North had to. Mwanti omulire bono roboti oru na rogotoreta omwerio bwa Amayia Chinsa Isato ase magoroba ya rero ekerongo wakirangambia mono ase ogochora ko bananche ase mugenderete gotobwatia korwa bali bose bagenderete gotobwatia nene wetera se chinjira chumutandao gati ya Boni Bonte, DJ Moshi, Kali Dixon, Fanny's Clues, Ocharo William na Wasiri Mukwega tia bande nigo toko bakirangambia mono nyora semero berionsi ya Ndizi TV na bagotonyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube watanyarwetera Ndizi TV News na boigo ase website yaito na bokoya somo wetera www.ndizitv.net iro togendrego kumanya na watka korwase Chinsa Nyachansi Petro Mokeira nero ene kiatipicha neryo gicha wekeire asensemo yimenyererio tobwaterana nere Joshua Auta ereteriane Everline Osero ngokuganeria obuligereri borobia na boigo obutuko borobia. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichini chonsi eriyo wikere abarigereria kuruchi county